Odokké ngo YouTube channel lo tu ngo mane ngo kagomé kamabo. Hello, Mising régam, appíngém kumríksudungku, aku lékoda nolu kodopé silo ngo Mixer Denom Tayung channel sokké. So guys, silo aipé médír kannam video ko régam lopé ngo boma bela gítungku. Aipé médír kannam video sokkoném nolu kinnam légapé last dopé sé Mixer Denom Tayung channel sém nolu appíngé nipang mapé kabila dute kémna appíng oropé kumpadu. Appíngké kangkinnam, appíngké ayanam, very talented né kom boyogote ngoluk Mising régam sém aipé acting igela lengkanné Aimoni Kaman bírméké ngasodko. Aimoni Kaman bírmé bí ngoluk Mising régam okkom lumursuton, sékom okkom lumursuton Aimoni Kaman bírmé bí. Kapila bí médír panam pidung. Ngoluk Mising régamém lubisudung, édémí bík lubisunam kosin nolu tatpak poto. Durok gan ma mane question anyam ko YouTube do kanam légang kadak do profile dém, ngo profile dém change la létung ngo. Jitu ngo profile build létung, édé profile dé kamanga. Koka lok profile dém létung, ngo screenshot mari létung, édém ngo dekhaiye, odokké amoin dém mane change la létung, ngokké Aimoni Official émna dung. Kintu Bhobesh émna change la létung. So régam nolu tatdungai bopara Aimoni Kaman bírméké lusunam agom sém. So aropé sinda YouTube ko solainam sé ajon doimang gasum bétténé agomé. Yamnék langgela ukum bomla ao ombang ko usangge kola kapé poraipé lagidon, kapé yamang ombang ko solaipé lagidon. Édémípé YouTube sokké sin gasum agéré kadak. So sékai bí médupé YouTube sénung okkon. Sékonung ila mane. Appíng ilara, ilanggel kapen. YouTube line dém pulona solai kinpaina. Édémíng solai kinmai mílo kapi dokon sék. Jenekoi, yamnék langgela, ukum bomna dokinmai démkam suti mílo sékkai ké néré dukdungku, sékkai ké milbor yamném narungku. Thik tene dhoronot édémí YouTube kel sogom, doying gasum kadak nok jodi YouTube niyom dém kinmai mílo, aiyopé follow mai mílo, nok sékkai ké channel dém YouTube, ba édém beridung, ekar pakdung, édém birak thik tene dhoronot bohut kostot YouTube ko solaila lasangge kula. Kapila supago jodi édém pigumílo, kapai séko bunung médír main. Bidung Aimoni Kaman ké ajoné idaggom, dépé ipé lagimang, actually. Odokké bík ajoné idaggom, Aimoni Kaman ké password démla Gmail dém kindaggom nolu séko beraggom dé bip lagimang. Kapéna émyémílo YouTube ko solainam dém dung ngo lubi tilaidung. Airupé kosto dok YouTube dém solai parak. So guys. Odokké jate jen édém pipé lagimana ngo jihetu iman kosto kori, édé kosto la video gom bonai ge kula majot dhori édém pikubo mílo appíngé duk dak, appíngé kosto dak, odokké aru ektangko karon ko dung. Silo lopé ngo jiman khini video korisu, silo lopé. Ngo aiman dress ko géla, aiman costume ko géla ngo silo lopé video, reels ko bonai kumang, photo upload kumang, full movie hok, short movies hok, gane hok, aiman attar ko géla silo lopé ngo video ngo mokumang. Odokké jihetu, YouTube dém khulil kapé mane aiman ngokké thumbnail médíkla létung, édém pipé lagimana. Appíngké bíro bírmang ko dudak, ngokké sin kangkin ko dung ngom, ngok amin dok search la sékai kadak, ngokké sin aning émnang ko dung, ngo édé thumbnail lang kaisu gel ngo agom okkom pom. Ngo tu silo lopé édém pikumang, thumbnail tu eneke bonabo nalage, roast koribo lage, roast nam dém roast kam manang, kintu thumbnail dém édémpé moli yokom nang wadang na, kintu lumabo na odokké silo video sékko lopé. So guys, silok video sogong abo jodi nolu kapop kam like, comment, share ngok Mixer Denom Tayung channel sém. Odokké Mixer loi, baki loi pakhi nidiba, odok Mixer Denom Tayung channel sém. Kangge kulo like, comment, share, bimapé gípak kumapé ka. So guys, sogong abo, odokké ami kampé smile mola agom lukin mango, aro ngok voice aimangom régamé, ayasula aíké bírangémpé mésula nolu kabi til dulang, nolum lengkan tupam nang seste. Bye bye, tata.